Calpol, Sudafed, Actifed. Bunlarla ilgili ne söylemek istersiniz diye başlayalım. Şimdi Calpol'u bir kenara ayıralım. Sudafed ve Actifed, yani şöyle söyleyeyim, aslında isim olarak mı yazmışlar? Evet, isim vermişler. Ben genel olarak isim söylemiyorum ama anti gribal ilaçlar diye, işte içerisinde eser olan pseudoefedrin içeren gribal ilaçlarının çocuklarda kullanımıyla ilgili yeterli, güvenilir çalışma yok. Ben hastalarımı kullanmamaya çalışıyorum. Özellikle de 2 yaşın altında ciddi kalp hızını artırıcı etkileri olduğu için 2 yaşın altındaki hiçbir hastaya Amerikan Pediatri Akademisi önermiyor. 2010 yılında alınmış Amerikan İlaç Dairesi'nin bir kararı var bununla ilgili. Öksürük şuruplarının ve grip ilaçlarının 6 yaşın altındaki çocuklara yasaklanmasını tavsiye ediyoruz şeklinde. Yani yasaklansın diye değil, bu şekilde tavsiye ediyoruz diye bir tavsiye kararı var alınmış FDA tarafından, Amerikan Gıda ve İlaç Dairesi tarafından. Bu şekilde ben önermiyorum. Hiçbir hastamı kullanmamaya çalışıyorum. Bu şekilde zaten grip dediğiniz şey ilaç alırsanız 7 günde geçiyor, almazsanız bir haftada geçiyor. Evet, onu biliyorum. 1 yaşında bir çocuk size işte 39,5 ateşle gelse ne yapıyorsunuz? Öncelikle tabii ki muayenesini yapılıyor. Sistem sorguları yapılıyor. Fizik muayenede bakteriyel, yani bakteriler tarafından oluşturulduğunu düşündüğümüz bir hastalık varsa ona yönelik antibiyotik tedavisi veriyoruz. Ama genelde çocuklarda 2 yaşın altındaki ateşin en sık sebebi virüsler tarafından oluşturulan hastalıklar oluyor. Yani antibiyotik kullanımının çok yeri olmuyor. Bize antibiyotik kullanımının dedirtecek bazı şeyler var. Parametrelerimiz var bizim. Mesela kanda beyaz kürenin yüksek olması. Mesela C ve P denilen bir bakteri enfeksiyonu gösteren bir kan değerinin yüksek olması. Ateşin çok sebat etmesi, uzun süre, 2-3 günden uzun süre sebat etmesi. Kan kültüründe, işte boğaz kültüründe ya da idrar kültüründe, artık hastalığın sebebi neyse, bakteri üremesi. Bu gibi durumlarda antibiyotik kullanılıyor. 39,5 derece bir ateş. Yüksek sayılabilecek bir ateş. Gene 39 derecenin artık şeylerde, işte hani ailelerde bir havale korkusu var, bir ateş korkusu var ama 37 dereceyle bile havale geçirebileceğimiz için Amerikan Pediatri Akademisi bize diyor ki, eğer çocukta özel bir durum yoksa, kalp hastalığı gibi, solunum hastalığı gibi, işte bazı özel metabolik hastalıklar gibi, epilepsi gibi, nörolojik hastalıklar gibi 39 dereceye kadar ateş düşürücü vermeyin, bekleyin diyor. Tamam. 2 yaş üzerinde, 2 yaşına kadar dediniz değil mi bütün bunları? Bu şu demek değil mi? 4 yaşında çocuk ateşlendiği zaman ben isim vererek konuşacağım. Umarım rahatsız olmazsınız ama işte doktora gittiğim zaman bana diyor ki işte Calpol ver belli bir ölçekte. 4 saat sonra da Ibufen'le mesela alterne et. Yani bir Ibufen ver, bir Calpol ver. Böyle düşer diyor mesela. Bunda bir sakınca görüyor musunuz? Bir sakınca görmüyorum ama dönüşümlü ateş düşürücü tedavisinin ateş üzerinde tekli ateş tedavisine, ateş düşürücü tedavisine bir üstünlüğü saptanmamış. Bir faydası da yok yani. Ne? Aynı şeyi mi verebilirim? Nedir? Yani tabii ki de onun bir faydası saptanmamış. Yani arka arkaya aynı etken maddeden ilaçları verebilirsiniz ya da 4 saat dönüşümlü verebilirsiniz ama bunun bir üstünlüğü saptanmamış. Üstünlüğü saptanmadı ama aynı zamanda zararlı da değil herhalde, değil mi? Zararı yok, evet, zararı yok ama hani o daha eski bir bilgi, öyle söyleyeyim. Daha alışılmış bir şey. Evet. Anladım ama bunun bir zararı olmadığını duymak da galiba anneler için önemli. Çünkü şimdi bizde şöyle bir şey var. Hani 2 yaş altına vermiyoruz gibi bir bilgi kulaktan kulağa öyle bir yayılıyor ki vermiyoruz'a geliyor iş. Vermiyoruz. Hiçbir şekilde vermiyoruz. Hani o noktaya nasıl geliyor bilmiyorum ama oradan oraya geliyor. Ateş düşürücüleri ayrı tutup konuşuyorum. Grip ilaçları tamam 2 yaş altına vermeyeceğiz, vermemeliyiz.
Ama 2 yaş ateş altına düşürücüler vermeyin. için evet işte bizim set pointimiz 39 derece. Amerikan Pediatri Akademisi'nin önerdiği 39 dereceye kadar müdahale etmeyebilirsiniz. Çocukta özel bir durum yoksa. Anladım. Yani duş yaptırarak vesaire ateşi Duş, düşürmeye. tek başına duş tedavisini önermiyorum. Öyle mi? Çünkü bazen tabii ki de ateş düşürücüsüz duş tedavisi çocuğun daha çok titremesine sebep olup ateşi daha da yükseltebiliyor. Bak, Duş ilginç. tedavisi, evet, ılık uygulama dediğimiz uygulama genelde ateş düşürücülerle kombine verilirse daha etkili oluyor. Bazen tek başına duş, özellikle de soğuksa tam tersi bir etki yaratabiliyor. Ateşi titreme yoluyla ateşi daha da yükseğe taşıyabiliyor. Anladım. Peki bütün bu hikayeden sonra şimdi bu gece benim kızım ateşlense birdenbire. Evet. Ama hakikaten uyansam ve ateşler içinde çocuk. Fena halde titriyor. Ne yapacağım? Ateş düşürücüsünü vereceğim ve muhtemelen duş aldıracağım, değil mi? Şimdi kaç derece? Yani 40'a yaklaşmış diyelim. Tamam, evet, ateş düşürücüsünü vereceksiniz ve duş aldıracaksınız. Ateşi sebat ederse, 3 günden uzun sürerse, eğer eşlik eden başka bir hastalığı varsa, yani işte az önce bahsettiğim kalp sorunları, solunum sorunları varsa ve ateşe eşlik eden parıltılı solunum sıkıntısı, taş gibi bir karın, işte genel durum bozukluğu gibi bir şey varsa hemen acil servise gideceksiniz. Zaten biz çoğu zaman hemen acil servise gidiyoruz. Halbuki Fransa'da bakıyorum dediğiniz gibi 3 gün gitmiyorlar. Yani 3. gün gidiyorlar. Birisi güvenilir grip ilaçları sormuş size. Yani yan etkisi az olan ne? Çocuklara ben grip ilacı önermiyorum. Özellikle 6 yaşın altına, 2 yaşın altına hiçbir şekilde önermiyorum. Tamam. Galiba son bir sorumuz var. Soğuk algınlığı ile alerji arasındaki fark her zaman belli olmuyor diyor. Soğuk algınlığında vermem gereken ilacı boşu boşuna veriyor olabilirim. Çocuk alerji de geçiriyor olabilir. Bu anlaşılabiliyor mu? Nasıl yapacağız? Yani soğuk algınlığıyla alerji birbirinden farklı şeyler. Zannediyorum hava değişikliğine hassaslıktan bahsediyor burada arkadaş. Soğuk algınlığı ilaçlarını önermiyorum. Alerjide zaten hani o alerjen semptom o alerjenle karşılaştığı zaman ortaya çıkar. Öksürükten kalp durmasına kadar o zaman çok geniş bir alerjiye verilen vücudun alerjiye verdiği çok çeşitlidir. Soğuk algınlığı işte burun akıntısı, göz yaşarması ile sınırlı. Ateşin çok hafif yükseldiği, çok yükselmediği, burun akıntısı böyle seröz dediğimiz şeffaf burun akıntısıyla karakterize bir durum. Sizden çok ilaç kullanılması taraftarı değilim soğuk algınlıklarında. Asıl önemli olan ortamı havalandırmak, ortamı nemlendirmek soğuk algınlığı için işte su desteği. Anladım. Çocuk emniyor vereceksiniz ve sevgi sıvıları vereceksiniz.